let's me we abo yakopon ama Monday abeto ye abeto wo a wo hwe me abeto madofo nyina ye na yankasa yakopon ye da wase ye de wade ase aya wo ho asua se ye de yakopon ase sense o ma nkwa a ma wade nyina obi anya ne saa ane ebeda obi bibia da nyina Monday sun ya abo nkai se girls just for ho until beto Omashi TV or the phobia Facebook or follow Omashi TV ya da mu nyina ase sem mo support girls just Onyankopon onhram sawaboni edamasi yetwen kakra bi aba ye ba libesom. The name is Sawaboni Anwofedua. I will bring you girls gist. Aha, and you did for more there, and you did about 14 times so everybody soon. Starting Monday, Wednesday, Friday, 2 p.m. sharp. We know baby, I say Omashi TV. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Crabby so be too quiet. Say a long journey and not short journey. Say ye a jumekua and I kukuo acquaintu. And if you're going to be to say excursion and no position with David. No yaka do wakudu jojo dear. And I made the air device car rentals and more. It will minivans are a more affair. Nabama hoto so do wakudu jimmy be a woody. The drivers know so you're training one. On the mount air and hoto so on the bamboo. If you said the white car rentals. Obambo here. But we check quite over the Apostolic Church Kano, Boyman District, Yene the La Paz Community Hospital, a junction in the division. Ubet me a friend, 059-8454-525 and now 024-315-1512. White car rentals team, Ubambo here. Ani gist ebusiafo edewa besom de atwagu ye na wo Ghana ha onim de ekọ sawboni be starting ne saa na aha na mechie mu ema obibibia o hweme UK fo obibia enu tina mechia good afternoon good morning good evening depending bibia wo no entina ya mechia saa no na ye ba be kọ nyama esisi wo Ghana ha de atwagu na nka girl gist de na nka de kokonsem mu ye de se ebenye bia sere futuo ne de ekọ ba ne nya ye nhwe se ebeba na ya be kan ma woni age ana se obedi ayeho dabi aba ne sa na ese yankopon se ma ebi nsi bio ohun ye mobo ma sa de akwanhia bebe no twetwom emaye esanse ye ni enjon e ma se waboni betena ha ne mo ana se ma ye slow bi ma ye style bi all because of dear e happy no gist yo gist moi mo fia mo de bia mo mi nkwan hye me say oh yeah sure keep it up ni adem don was be brave ana ye car na ye ko the white car renters for so say mombra unguta car ana uniska de car ana so uniska be bia bra ho number rental ombe bon ho bombe show so ombe mana kama uni drive mo model wanga sa drive say be mo be papa would be continue be show mu ye ya asem bia de ento e wo kwan so into the white car renters I say bra na bibia ohia bia omo wo so mbese we so kama I guess this ne ye kwa obofo sofo obofo abekasa ama ne nuano ma sofo ne se osamua madaroma aya na sese mo hye nkombi na se conscience mo ntima bibia amfa hompo ana se po ye komhye bia enye se sanke simple aka mo beyi monim ebeka so we mi kan ho asem na won mo ntie nti na we yesi obofo se aya bibi sa ba nunuanu masofo mo susu enjeje ho na eba ne saa mo manya me som no yes style bi nkofo amanfo mo munni omunye kristofo ne kasatia na me som mo kanya ma bi a emfata se kristo ni ebeka fa kristo mu na omede mo kan gotie reverend obofo embra sisi
Bibi chira osofobia menuanom panamfo na mo say yesa nyame na ye gene die no na yi na dia wo de koso ahwehwe nipa no mani abrepa esa esiwie na oman na ni bre na asofo no so gina fa mehu ya na ama adwuma no ho aba atantayo na aba fodie. That is my opinion. The same way I mean to me I can't somehow so for be as a for the okay, you know. The same way and when the gospel is becoming nuisance, some of us we will let you know because for mine any a break. Se tell any who shall twat. No bet me a pam na one pam no more do twat a cover your more. The home I go in and for so. O mine is busa question. Ye hunu ye na mutwam etwai. So please. Ebasha na mafi ura dampare. It took only one man and all the sanity. System. About system. Our Huabao. Omo ashro omo ma. Na asem we metu akaka che omo mpanin ti me gina ha ka ma anya fair to him. Emre bi baba Ghana ha Kumasi Accra oba speed ya wo de baba na ye be check. Emre tietie ya utu hwi na beduru hata ma de tu Kumasi na ya check. Na beduru Accra ntem sa ya chiri bibi chira osofo bia menuanom panamfo na mo. Say yesa nyame na ya gene die no na yi na dia. Wo de koso ahwehwe nipa no. Mani abrepa esa esiwie na oman na ni bre na asofo no so gina fa mehu ya na ama adwuma no ho aba atantayo na aba fodie. That is my opinion. The same way I mean to me I can some and mini Reverend Obofo aya adwen esan say de o kan so hu pani enho asem a asoro ho no mo memeson bebre na eba ho nti definitely be hu bi a MP we nim na we nim no o de bisa wasoro ma say hwan na nim we say nti mu yi na sutu enu ye enu ye sin say asama abato we sin afo so nchese bu na wo kan ye say be sin na esi a wantumi antwam anase mutwam a aya mutwam aya enu ti say mo ya sofo anase like women kotie kasoruto jo ono so e wo kafa this ono so the problem of for kan no e different from kasoruto as such oil cancer no so yes sofo nti owo be for say na nkani onka be ya ankono no opene say wo yes sofo na wo hu omampani empanifo no bi adefo ni bi hu asem na so pese wo kana so mba wa sorry a nanka hwehwe nipa krono pinu no na ko hwehwe nipa krono che ne se o se na me hu afa ho te wo gina ota so na wo kan kambe mu a se wo bu nipa na nimtia sa na wo before e tre na adwe ena cancer root oja ba se wo ye pani a enu nte se ye dwe wo dibre bi enu nte se ye tu no ma ahantan bewura wo mu te se sofum be hwehwe wo sofo so nanke ehwemu a anka sofo yakopon ani asofo na ese anka ye bu o mo anka sese wo ye sofo na sofo hu bibi fa na o ka kyerɛ wo ye mampani wo ye MP wo ye hwan na se sofo hu bibi ka kyerɛ na se wan fa ne serious na se de business a so ye wu a ye bisi o inkete kwase ruto na yamba you come don't respond you will die we will mourn you so before you start your be careful. Let me hello. Can I finish?
Physical. You can. Some commentary be a passive one. Would you want to say? No one say you compare doctor and diagnose. Annie, cancer say you die, you mourn you. Simple. You can't want to see how be way with you. I can't free. And Kumchacha and pa, I don't put a expecting bees, no, but a ton of so. And I want the whole, no, oh, soon. O ye kwasho kumchacha do no ye no wa o hwe sa program bia ebe wa yo ho ena Ghana for say aden kumchacha nimpa na omubua omawu na obibua wa na say Ghana for say bisa wo because so be ma pa obeto for my say usu kumchacha then na hwehwe wo giden ana wotumi asu max wo no mo be ma wasu atofo mu nyina ye pagya wase wo da wo nsole nko kumchacha na yembra Essentially, oyewo program so. For etre miensa enchichemu dunkron. Ecclesiastes 3:19. Wasi nipa mashabre ene ya muwasabe eshabre ese. Shabre kron eda wo mayem yenu nyina. Said ye wewu otie no. Sada we nsu wo etie. Eti okwaba last week na mene kasa ye. Beautiful. My God. I kumchacha no. Mi so boto form no oda on peja kika. Wa cheni na ko si se. No we aho papa awe ho atono so. Se azen seti se esi. If you say ebi nsi bio. En na Ghana se e de car na de na jayo helicopter ni plane na de na kakabo mo endu akwa bisi Ghana is here they are the highest ewiemu accident they twem why me pese e beti bio na wa wuti fie we se na nka se nkobo mo na ase owuo no mo keka negative form se na yewe a plane na miwiemu na titito bompa se be to so o dem bompa enfawon mo mutimo nso bompa se ya yeti fomu ano enkoto obiase we akoto enwrem forest baby bompa ese enkoto fi nti en bompa entwem na owu asem fa munjai politics na de mo ye no baba bi ani abrig say agent na si ye no all because of galamsey for enti na si ye no omani abre ankasa nti wa wonnim no be galamsey impon aba wa adwen mu anase wo mu anase okoto machine ni bi di be ye no twe sign because see our original camera mark say yehu ono o kasa be bo utuo o kana asem say be bo utuo papa ka asem wo say wo say be bo utuo ku because galamsey hu meeting ana komo kwa we na ide akoba no nti wo a wo ye galamsey oda wo ma tie papa na fa futo na twe sign nko tie number I can't say, they were saying that there's more kind and what you do. God will judge them. God will judge them. But we are telling the left for say no more kind of. And then we video the secretary, maybe you can say no. You should be very careful. And the body of them say we come after you. We'll shoot you and we'll kill you. Because and I'm also and they go for your day and we. So we are going to tell them say, all the money that they for some kind of force. He said, who says here, Ghana, you know, you are fat and your day. And this is the great energy juma or man be say me say mama say okay come to you then a photo and this photo as the photo we are ready for the NDC and we are going to make sure that Ghana be everyone to pay them efra and never say the ticket former the greater Accra computer also Kaswa branch papa akana adwen na adwen okani na ni say mama nkana koma ntunu yem kuchu omo wo so mbabo na ho ban nti galamsey nu de ena Ghana focus papa yi wodi moja hye na ekasa anase wanu bibi because wa wuja wa osi wo be hu wen mebo tu papa e moja kan wo mo kasa mo hwa mo kasa wo so be kwa majo mahama yo oda wase bebre se wa kire odo
na mbom no enja kama mo nkasa obeku obi nti we a wo ken wanu si na ye fro se be yi wanu a ba ye ne se abusuafo obufu ahun se na obekasa wo ani jimu se se na obekasa na wo ye husu because ya no kasa na de ye gina baby a ye mpe sometimes and ne ye kwa ya ye mami Empress Gifty ene mama part agada na Ghana for say ekwa koye say ye mami Empress Gifty ni program no oye ewo other TV station no the platform so I say on person obet mama part din ewo so na Ghana for say ye mami Empress program so ye program a eti say eye training news I say girl gist ade a etwagu no na ye kan wansem ti mama part ko dey mu ni nyama na se kum chacha per se person nka bebi mfa wa ompre na cancel route so aba sanka on person on cha na adwenfa bibi hu ewo ono so ye ya wan pene so be de obekasa na Ghana for maami Empress Gifty ya ye wachi na ye bete wase sisi ka gada asama e trending news na program so kire say ensama etwagu no na ye ka wase ye nkwanko tie Empress Gifty oye ni program na kum na cancel route person ka bibi mfa agrada even po MC yebo akwa na try na sofo bi so person omo na obi o person won ka mama part evangelist mama part asem bia na ye mami Empress Gifty empese obeka enkoti na yamba ya kasa obeko friends amanko me say enti amanfo mo go prison ho a sabi o boni wo mo nyeye na wo mo su no ma frenya kupon say radi di ma semi mama na mi kamaphobia o baby. Does that mean God is not a fair God? Oh, God is a fair God. No, so does that mean that you stole from people? What book of for? Oh, massa. No, let me make my main visit. I say yes, then. Me say, Empress Jai. that this person. Don't say the Lord. I'm not seeing Fanu Kotu. We continue Look at the people that this person, this woman, the people that she stole from, please, the people that she stole from, the people that said you will boo on Sako. This person has sat on national television to say, courts are investigating. Look at the number of years it takes years look at the number of years it take answer na court. It to me look at the number of years it took before the courts came out with a rule that this person is being jailed for that. They went through investigation, evidence was there and everything. How do you then now come and say onipa na kosuna ni sunu na aka nyame akoma enu nti na nyankopon watumi akum krofo 8. Oh, come on, please. So let us not, gist show comment section no mama said gist because Ghana dia we ho Ghana ye ne ani gemu na so ebe nde sawabu ni ende mo se mbu ba chent papa cha mbu be ba ko ye say yesu kra ye jahin watama say nti de aba no ende ye shebak ne de sawabu no hwa mantali ya owo na ye money kaka ana green so wa fashe ho ye komu a be papa bi a onu so ye adwuma wo ada TV station abekasa se nti mo na mo so kan besi monim e ka se sanka ye we na ewu ya anka mepe anka we na ewu ya na anka mepe e den na munye funu e den na mo petre ne benko e na mo pente mutumi so kan besi onum se onimpa da sani a wonim so wo e betumi atson e betumi kwa wo phone okuta no kwa betumi abrate akun bibi e wo bibi bebre enti entena wo enwishi owo e ma wonyanko entena wo enwishi owo e ma onimpa da sani bia se nkofo bi mu kwa se sam je mfia no ka yeti se wo a ana wona ko wu ya wona ko hye ya wona ana wona okuta camera na wo ye phone na wo ye video no
Onso wu a wonim de onso ye ne da na enhwehwe owo ema wotamfo enhwehwe owo ema nipa bia woni obi ewo case bi ti se dempo owo de obi ebe wunti enka sase no ama aha papa ne pa yenkotie no de ntia na okasa emba na se nipa da se ni wiemu hyen betumi de nakobo ba bia ma saa atore nkyem ni ayamhyehyɛ sam yi besi na obegina social media aye video ade camera to wow ho so wa wo ti ase o eka se sankase masi mo na nkowu ya anka mepe wenum a ekono anka wenum mo na nkekoye a anka ye ase masi no koye a anka ye what utumi ko gina ba bi ko ka se wenum ekwa no kra no ayeden we bi sida e bi sida we anya big deal like seriously utumi nya kokoduro ekasa asam we utumi hwe nyankopɔ ni mpa kasa asam we but dia me ya wo mu ni se wo mo yesa ne ma no emrante wa ne mabawa na agye mu pa dia me ya ne ema no oso hwe nyankopɔ ni eyesa adwuma we nipa da se ni sometimes I mean tin nipa bi mu ase o enti anso wo mu dwun hu se sometimes wo nua bi akwamanie mu esane bi mu ahokyere bi mu a nipa da se wo dwun se sa na ebeti bi ato ana se mu ni mu a hu se mo mu hie mu ya defo papa eskafa kasa empia mu trio mu hu mu ya defo mu musika nanso obi nkasa de ato omre do ya ye hwan ansa anka mo yare mpo na abusa fom bro mo ho bonga so yare ye ni ehu ni funu anso wahye enti sana wotu obi wu a se yare o se ya den odu ye entra won kasa simesi we na wu ya anka mepe na kamesi wani mu edemu de yen konkotie papa ko bunsa o se azentini se wo super esunu ni nyina ye esu se bia o su se bia bibio wakai abra ona onu so hyehye ama ko bunsam ni nyina ya ye nugo ko bunsam nim se nenim ni ne sam na yehu na opagya na antawe nsi ne nufu krashe na chi ne fimu ne on o cheche yan bebre ahye all because of omuna mo ka se na eja hyehye na yesi no boni ben enwishi we mpo mo otamfo na de tamfo se wo shantale o pese on hye bi no wo twika ya na ya se wo twu no onu ntina wo hye o ma no se wo ni tamfo po a ababo no wo wonim se ya tamfo na ma ye pre ekoye ne mo if you don't know ntia enwishi owo ma otamfo nya mi hira wa hwan ene behu na okaka ama nkoti papa kokubunsa ne yamba se wahye se me na kokubunsa mamanima hye tie ya ka behu se dija esitie me shi 1986 on se still ko me funu hasi ana hunhuni mahu yes se me wo ho na me yakase a na mani kokubunsa na ko ana emu bye hwese obi hye enu na masusa am si free nra ebesi nne masa me ka kofi nan se wuni maduana amadini ne Debbie mot ba ko pe eno ma susa chese makaita ma mhyehyɛ yɛ no me so ni peshi woni peshi o hwɛ me sesei efiri me ha efiri me sei ya bachi enna me sei ebesi ni tiri nyina me sei me da hospital 2 years 8 months sa apalu sego ni nyansa na me fa bo ne che no apalu ni nyansa on se misu ofa me sei eja me sesei me ha nyina me sei yo me se me ha hwɛ me ha me bo ha me sesei wahu ha nyina me sesei yehum me sesei sa ma chi ba bia sei me tiri wo nyina sesei ani ne kokubun sam oka no won se na nsem ho na kokubun sam na ne bofu NDC party no no kasa bebre ba ne na achi no oti se owu aba eja hyehye abem no won se obetan wo osu
ene wo wonya TikTok platform so wo so camera si wenim na we na wu ya na we na wu ya sa TikTok boys and girls na emugu wono mo ene de na ye mo hu 150% be on my account mo for say money ska na wo so phone si wenim ana we na wo boni pane din say we na wu ya me kan obushom ti say me bushim ya chiwa wan ne ba be you ya mano kaji agada kwa ode ne ho kwa aban asam so ne mu no on so odem agada ska be no oni obetime atwaje no ene wo a me no wunyi na yedi mori no kako me no wo a yenye si mfanka ya bomu mfanka adwane yedi mu no akoso ka me so no we na wu we no nimpa na wo bonu so no wo be chiwa imfa na wo gina kokubu nsam kwa esu se jesheshe ya mo Philipiti e ma nimpa kaka wewe me wa odi ye policies na de kwa mu sango free na mo ye me honwa me dwe ho amenti ase mo bia enka se e we na wu ya ankope e be ba wo so na ye kwa bra bia ye ko interview wo dwa se sofu bia be ka se agada na oma agent ni siye all because nisu adunyame anim ena bra ni kire mo o si awo onyankopon yankopon ye ne sa wani ye ndi ni ye obi she prison ho wanya hwio banche brode ebi won po gawe ebi wo kope 3 million ade bi ka bi ode edna ko wie ho no mo wasuansuan se yankopon be yi no be hu no mobo up to now shim aye guso owo ndase se onyankopon fa ne bo a onto no ntemte e de ne ambeto no bo ne yankopon se si agada baya ne bo abedu wani ma woto se ombra na agada nti nye sa agent ni si anya sade ebe hunu sofi eko brubra yikromu a ebufo bi ebra yidi kasa no enkotie niembra agada tuma me ayo bi bansa sei wo ye sofo wo abetina wo se nyame se wo nti na MPs na wu na nyame ndi se na odi ni nkomo se ne ba no Rehana osu ada na nyame ndi a wo ye sa akra na ye mobo ndi nyame no do bi tan bi sa ya da abu ni pendi nyame yan hunu na one day ba ye to na so ndi nyame wasi afiri so da ba sezi eze ye nya no no ndo nkotena bi na ngofo ma mere oso mu nyina nwumre ya so mo anyina asemo besi nye oman ni nyina asemo nyankopon kase beti no ofa yen ni so na da no mo anyi se dondon ona buje bi won wa dem achepa wo ye young boy won de okum nipa ba akopɛ sa na etete no wo okum nipa ba akopɛ enti ono akra wasa aka no kresa me yana mku no enti ada no mo nyi no because anim nkofo mo wu agra dansa no true metofo abome true me kwadiska wabome me ba na me ba yale sika so ni me hundi me ba wu na me kware won se so tuo police station mo nkofo aka ndimbanimfo yi enko hwese ko obi atimi akọ police for be na wo ho agrada case be na wa ha asa wo monte yi mesi mampanni bi a wonnim no be mistake na agrada ase me obetiam ne kariya mpagya wiase oba ye bie mu da ahohom be bra no momfa nche no President John Dramani ma mantra esa akoya asem wo ke wo fa ne se so bia ka no ngo wan odifo na wonye nyame akoa na me kan akoa na we say no so mo godoja na sa akoa no me nyame ni firo na me akoa no be hye wa de edi me enu amoni kuro no ne omo ya ne yame ni amre na yamfia na yansi fom we si dem macha ne ba ko bi na mde dumi agrada wo de otifia within 2 years wo from ever sa ko fia mbonsa na sole ene ni na adwuma mgo no ahwe ne wo wiase enwu fom bra ye dwa wa dwa style bi se sofo abeka se agrada nti na sa akwanchia no aba sofo ono so you confuse or you sofo mo ba ko but ono dia na koye se sunsum sorry yes men ka me sa na no person onye na agi no o se libuofu pa na se abantie no mu yi agrada obefa snap akojire nshum
abodua ji soja fo be cheno no soja fo ko wa be cheno be so no mu kro nso be bodua an se agada amobi nsa obi bansa nane boni agada edi no se ontua so kasa le be ya ebi wo bi adwemu so ko disa abone na obede obejai enu nti na ne bu ofugidi ni se aban mampeni enhwe no wama agada ambe because so for now cast asem no wodidi awie na nda fa no nti onim de oyede oka ene ye kwa asofia o mu bekuyensu yewu ekwa ye say time ye ba beso ye president John Mahama eno ye ba beso no am say fire oja ka bibi na fe na aba bonte so obi ye beso no December o say 1st July o say debe oh ka so for this am mutu kan sem bia na say ye nim so bi na am information bi ana machio na mo de casta o say dey mutu eye hu oso ondue na yen ko tie de nti a o kan ye ndue ewom embra emebo mu nkyeremu enkyerem obi a wati Ghana konya so a ye be so no na me aduma 7 December wonue sworn me sworn in should be ready onue woe unto the one that is going to be sworn in onue the president mo betimi afa phone and record you said the mission come last year mission for phone record because ni na be see o so ti silence why you come na why you come e dey be chima on say manifest what me bo ba bele me manifesting and you bring back my stone woe unto the president that is going to woe unto him. Sir, if you are thinking spiritually, edan bia ye woma ya tumu pano na eja egu edan nim no say ma ko tan a ye nya sure na ye din see swap ye increase tan call 20 enti fire oja person chese fire oja person on chese ni commission mu no na start ebe no sana fire oja epese on try se no commission na asa wa shegu ho enti sensem na start season no eba akobeto be se we nka ka hwe na ja ngasa makakasa sia nyame nipa so de me nya wonsem ne be nya case kwa esam ne yakopɔ na nya case me nya wo first o say nyame na afre no de me so maja tum so nyame nipa ntimi be kasa ntia nyame nipa de meka ne say yo yate asi ni se de na mbo ya fa ho amaye ene ye kwa sofu kro ya o kaka se yen ya grade onu anu nnuano ma sofu adwa mesi menye se nde na be ka wasem awie computer man so buofu gidigidi say sa pastor na be kan say yen ya gada no sebe kase bi o kan ya me girl sewa boni mintimi enfama no enke bi na mbom do kan ya e hye won so mo bi an kosa so fana sorry esan so onim de o kan agada nya obi asi yi ni sesi ne bone na wodi na otu asoka ento obi anja sa say onya agada nsu adu nyankopon anim ti yi no so wona ne ye fan a ena obe campaign ama se free agada bomaden ama o memesi na ansati free agada ebi anu be ma omampeni eyi no na mbom no membe ye say onu nti ena ebi mo ahwom kra no so asofo ko say e cho nko ti computer man ni embassy si kan kwa sasem nyame ko package sa agrada efrewade nti ni so do nyame anim ni su edu kote boto asia tobe de sa wo santini uti akon ase kokora de be sa se o asem o personal watching when na ma mass for di atem so first o control personal ono be chena control personal when na do nche we dambo when ye so wonu wi na afa ohiri mu no agrada o ka manfo de bone edi ho e ba fa na sera di milika na ko high court wo ohiri video no e na magrada nti sera bansa kwa nsa hyehye ni paboni ni sia kodem di agrada de enyini mpie ho pasia wa wo ko kofi amponsa sori ewo kumase eye asuma so janse church of Ezebia china ya chino pa no okam china ye nya no ntia yeah
Kofi Amponsa. Here me the Amponsa me the Kosi Amponsa. Amponsa for di mu do. But me Amponsa. Ebusiafo make say sorry. Training news na dey born. Ceremony buy yama we be say yama dey the papa dey ma o Mashi TV so. And sometimes e be one ordin kakra but any option any who she say yama mo tie kakra sense na anu so etwegu. I promise say the etwegu no na dey problem. And say yes mo am fan say atem the day wo suffer computer man de num kakra na mo da chaye ni na akoma sofo ko hye nkom se agada yenyi nu hu abufuo na ma sofo e kasa bebre saa no nte bu sofo mo fa che adwenkyira computer man so ono so wo fa wono no aye kwa sofo ya so omugusu aso mo ma no nda onyakopo bie yeni na ye na nka bibi ba ye hu wa na sofo e ngo ti sofo bia ono so di bia ba se accident no etu ntwaye nkoche ne mba sisi yetu amena and no say the NDC for mpanifu bi gugu amedanim na say NDC for anyero ho mpaibum ni akwankyire ahwehwe nyame di fo kwan a ye besisi no play na si enche card ye beba etu so de ewu ti say 4 years to the 8 years ne be kon ho ahwere ne dom nara include on wankasa enkofo ahwehwe uwu Etia president. We didn't see one general. Who forces who Etia president? My name is called one general. People are plotting evil against the president. Namdi Kaka said, Oba, you know, on Kayania, the general man, I moved a good form. And now, one more bobo said, be suit a sheshe, a Debbie. Yanni a Casamano. Thierry Oba with me. No, none, baby, this honor. What's my idea? Ghana, I say. Ye twa me na me hu se de action da kan him na da kan me hwe mu no politician NDC fon kwa lekum one chief of staff ye fa say Julius Debra your friend Julius Debra on the chief of staff asofu yo yate se Ghana sika ho ayeden na ye ho hyehye ni ehu ye left and right e dan bo ayeden Nyakopon yin kyerɛ mo sɛ monka nkyɛ efewa fo so mo tete mo dan no so da Nyakopon yin kyerɛ mo sɛ monka nkyɛ aban sɛ ye kwan no asɛe no monko ye kwan no nko ese Nyakopon yin kyerɛ adan ni ewu enu so mo kan so mo ntwam adan asofo ise ye ba asora ye beti sɛ ye be gida ye be wu ntine ye ba asora na sɛ de ba de mo ma asora ye hu sɛ ye ndwa no nko abosumfo anasa asode man no mpese nyura esensa sofo bi mama kristosuma yehu ayehu ayensa ka ba na sa momma yakopon mo bompa mo kan yakopon se Ghana ye den se obo nim tie se mihiska pa me na da e de papa ka asem papa enti mon kan yakopon se Ghana ye hint de ye be ya fa ho a ye benye sika ne se obo ne nye sika nya ne ka ena momma ye ntibi ense members egu asodem wo a osofo wo hye nkom no bebre na begu working day ebi o Tuesday Monday Wednesday no mo ho e bampai bob members na wo betan mo hwe omo hu bi na mo ye da mo mfa enka asem on rent kire embe no mo Kristo sumu onye gide onyame sumu mo no betimi dia ba sorry na mo nja present for a omo moto mba bia mo nnim mo because omo asofo MP4 mo asofo rubia mo asofo ntim asofo esremo se na mo ka se mo di pedi no mo de pa mo ho no eya no kre ntim mo ya obia embe kasa emfa mo ho ese madawo ma enkom che no anumbra fom kakra emaye eda wase ana ye kwa Miss Be abekasa na Miss Be nsam ka mu no se mo hwe dem pasa mo ntuo mu no yengotie no yembra na eba abebo mu nchiro. Part 1, Spell Exposed, Prophet Roja. But young canocre, and yen nipadodo na etiase no ene enimu no kre. Ebinimu no kre. Ebinimu nim. But eventually everybody will get to know the truth. We are all stuck in a loop. This life, this what we call life that we are living, it has happened many times. Life we are living is
esi. And it won't crofo bi no more. Really this life. This life here you living. It won't crofo bi no more really our life. Slave trade in Kemu. It's been modified. And you can yama bi ho. And you didn't crofo bi sisi. So abrofuna na egusu. Really, into life, yeah, elite. What do you think we are referring to? Say all called to Freemason, Illuminati, and I ain't trying everywhere. And yeah, culture. Then almost knowledge. What knowledge? Knowledge about this life. What is it about this life? It's because it's been played before. It's happened so many times. Life, yeah, living. And Miss Babacha na adwe afa asofo o se Ghana for na mo channel so no Miss Boy abrewa ena onko asoye obosumo yesi o be se chese ni nyaa mu ni se onu ko na sumju no efa prophet na prophet we ahye nkomwe na prophesy na asumo adwo no mu hu asemo a na mo kan mu hwe mu mamu ntwe na ana Ghana for se mbisa asofo ana mo kana sambe mu a ebeka sa osofo wonya na mana bana sana mo ye bibi maminja ze kala nkan ye ya ama bompa yangu miso Queen Efia Schwarzenegger abekasa. In fact the way Efia eya na ade sisi ano oma ye hu se nkwala ni wonu aye ne ya ankasa Efia epenkwala asem asaj bibia openkwala asem ena gender minister bekase on see your cross asn't be a sima talk about say you could see your money na until a fear tie po esem money Ghana for you any fear and then kasa no ayana mu da che kakra nkoti efiambra fa wuchimi no kwatna se kwasia enkola wu 29 8th of August na betre letter say afi no want some de mu nyama so asisi some nyama so asisi some for common sense and make sure wu kwada ama wu colleagues wu a enka betre letter no abua de eba musu nyama de eba musu no enyaba kwasia ba wu wa jimi over the gender minister no nipa na katra ne se woncho letter no tro no ano enka woncho madam ha wula kinyanso madam because Ghana ni said nipa wa Jimmy Paya Sam George and for Sam George to be wiser than you na momoleo se momoniu se wa huhuru na won page mo nko no ufumpu said on aye appetament adverts wa funa hye te said e wona wo ye appetament adverts wa do as a politank oba fun jilifo gist ani Efia hwea na nakoma aba digidi okasa no o kire se ope enkwala asem ankasa mami be ka se afi na wate ama Efia buefu ni na ne se opa acho se Ghana ye wadoye enu nche se yemfa yenkwa ento esanu bebre sat bibi se esi maami sa fempo na wate a obetimi akọ akọhwe nkwa because it se nkwala no obi mpo ye hu ni ti enye easy o no obi abecho comment I say so sad enye easy na ye de abanasa no nti ye kwa esi Kenya nso the same brain as the bi ide akosi enkotie emwasem na yamba helicopter akum Ghana this year enwotwe ya yesu nwie no ebi nso asi Kenya ene ya wa me ne mukasa ya akum ni pensia omoso aircraft na nya soja for de nemu small plane bia a doctor for enan etimu na civilians for so mienu na atiahwe Nairobi na Ghana black box na war helicopter mu de yehunu ya chese ya starting investigations Kenya de ne de black box no kra omunhunu ya se America say anadwu nyina wo mo echine hwehwe se de beya ebe cha de property ye si ye de besi Ghana de no eni Kenya de ne nyina no mebuabua ani ena Ghana force Kenya pe na egbo no so mo so fo na ehye nkoman na
Mama nyaman si natural bibi na yɛmfa nyaman natural kaka because mama wi asa yehu kan yɛn so ebi esi wo ano sofo bi amba so hye ho kom age Ghana de yi pɛ na yehu yɛn kwan hye omuna omukumu ane omumba na de film no mamefo ni bi mo interview ekoye momo ayeho semo a edu tudwa nko tie bi ne yamba yeah understand my no my attentrene right here dear ono na kitu akura o me last born no ya kachire no yeah understand my attentrene samra wo hwame ma me a wontimi hwe nanim yentimi ni dio ni yentimi na yete ani a na reho ahye ye kraso entini ye sra ne se man panyimfo a police fo mo mo ka bi ewo mo no mo man atentene ne aye kwa na Ghana de obia enkosi hwe yesra mo Yesu din mu ye jina Awurade din mu sra mo mpanyimfo mo man enkosi bibi wate no wadi ani ayo hosem ankasa se ekwa ise Ghana aye avyo o Awurade huyemobo Yesu huyemobo ne besra Ghana oman Ghana ewidi fo mu no Awurade se so madwen si ohena koma ekutero Awurade nsem se sa ewidi fo Ghana amadwen na ka obi bia koma no odo enyema awo Ghana ha enye ti se first time go school no se na wi ase de no de ai se ya da o Awurade yese huyemobo because ebi o hu se na wonka obi ba I happy birthday and come on me and Casa Gina baby Gina baby say wa down for say wa and I miss show come be fattest mommy I mean me baby Gina happy birthday Gina onyankopon onsha bebre Gina o nya meche oye adwuma wo abawo for the adwuma yo kra ejuma onya meche wana obekọ be nya empa ade ope bia o mi stay say papa na Gina aye ho adwuma oba papa ope nipa ewa koma pa Gina onyankopon onhira bebre akoma pa wo ade manipa bibia wa hwere bia onyame emfa nhye wanan o ko bi fanotis mam kakra me se wada wo ma bibia wa hwere bia onyankopon emfa nhye wanan papa wa ye yiwa ma bia onyame ohumobo na omo shawde o bibia o ye bia nyame nsha afisisi na woda uke mu da ufie mu da odwuma no otu kwankwanpo a tese ukoba gididide Gina mu da bebre ena ukunu wa body kosi kwa tese onyankopon onsha ben soja tese nyame onsha Gina baby nyame onsha bebre ene ye kwa mi a odi su etese nunua eye immigration officer ya no danfo ehye no ono na aka se omo ye last born ne mama ntumi nda na eya yewo asem betu afatu hu te se sesia mo amohwa se wabere me ba hampo ana aye se managing na aye de aye slow because Ghana eni ni gimu onyame se na ade omo ya wodem yenkohwe omo a abane omunko for film no interview de come so enko ti bibia no so mu Philippine na ka enko ti omo embassy si wati na wo kra mi akọ ke bibi ka boy hey adino adaya abusia we de masa ma ye nyina ye kafra na masanso ama ye nyina ya klase bio se unsu ene eye ayeho oba ukunu unua o maame o sister be krawo se me kwa aba na wamba bio etwom ewo Yesu dimu empare empalo bibia me bi nsi bio Awurade hu ye mobo ma ebi ensi bio obi di ne ba ko school aba obi di kunu o Awurade e ma nsi bio wo because enye easy obi bi betu obi mpo no be wumpo a ona ne mpem no obusuafo hunu na mo fa no kosi asomdwum ne mbom azent posivo de Awurade hu ye mobo na ede twom emaye oman Ghana egusu esrese onyame ntitwe omo a mahwe omade nyina we
ayefo mamefo ne mba nyina sawaboni e de fa omashi TV so ye penifo ye manager ye workers bibia ayeso nyame chichi mu nyina awe ade atomo na to yi na ni eya ye hopa mu wo we di eya mi se papa na papa yande dam papa na mehu papa anim anase mi kunu mehu nanim enye easy eya nti yesre oso nyame se onso makoma mu ye de fa omashi TV so nyame enso makoma mu emaye na nka ko mbo ma we free se mba ye okay na afa yare anase bifofo ambebo mu ani yo ha just sawaboni ana me de so mu de etwegu ayaye ho pa oga na enti mo so mo de ho na wi a mo ntwa so kakra na mo mba comment section na mo mama mo send comment na me nyere me ready emom ya me aduma ho na zie Friday sawaboni mesa abaha aba ye de nkai bo bibia aye ba wieye ye beda ye dwumawura ase pass then obi epromaye na sanso de odo ehye na de manager Mr. Napo bebi obi enkopo insha bebre wonwa pa oye na mada kobi ojina kam bibi echo follow me say why say onya me sure oni nya say bia odemaye me kama ma for George kobi o kobi from you no obigi John ene Mr. Amos smart nso no obeko do bibia onya kopo insha bibia Mr. Harry nya me insha bibia oye ma me body me manager 1 me police 1 kala k na fo pa me wache bia obia nyame insha mam poshe foruwa pasha nyakopo insha bebre ana jena and the party no efa ene ba kodu nyame insha happy birthday in advance and come me baby born nana koju abajejebi nyakopo insha bebre me da me ase nyame ya adoma Wednesday sawaboni me de baba abesomo me da mase makramo